Hello viewers, aji la khobor sai na jodi khushi paise le like mara napahoribi, important feel kurisile manu khan ke bi share kuribi, aru channel te notun ase koile subscribe kurile napahoribi. Aji la first khobor hoisile apni bishi manu hudi thala, etu PM Kisan 12th installment tu ketia ahibo koa, etu laga opor te update aha tu ena ase ki etu September 30 din te paisa tu ahibo thakishe koi ase. Hoile bi etu kiba paper verification karne etu olop delay hoi jaise na koi ase. To etia etu laga next date tu hoile announce kura nai, hoile bi apni khan kunba manu pai na thakishe le apni khan comment section te likhi dibo pare, aru kunba pa nai hoishe le apni khan ke moi etu la next update ketia ahibo etu time te janai dibo. Hoile bi moikhan hope kuri ase etu tu hoishe le next couple of days te ahi jabo na. Etia najana manu khan karne etu PM Kisan tu ki ase koile, etu PM Kisan tu hoishe le Prime Minister Narendra Modi pra December 2018 te introduce kura ase, juntu te etu farmer la families khan tu hoishe le, farmers khan tu hoishe le, tahan etu financial support eneka central government la side pra pai thake. Sal te etu tin bar pai, 4 mahina te 2000, 2000, 2000 koina 6000 rupees ek sal te eneka pai thake. Etu April, July mahina te ek bar pai, August pra November mahina bhitor te ek bar pai, aru December pra March la majo te ek bar pai thake. Etu bi apni khan ke janai di ase. Nagaland la Social Welfare Department Commissioner aru Secretary Martha R Ritse pra International Day of Older Persons Kohima te Saturday din te etu observe kurina, etu celebrate kurina, tai pra inform kurishe ki Nagaland te moikhan total population te moikhan elderly population tu hoishe le 7% ase na. Etu matlab tu hoishe le 2011 census la hisab te Nagaland te pura total population te 7% population, matlab 1,39,494 manu khan tu hoishe le etu old age la, matlab elderly manu khan ase koina koi ase. Aru etu enika hi jai thakishe le next 15 years te Nagaland Vision 2030 project la hisab te etu number tu hoishe le 2,23,000 punchi jabo 2030 puncha time te koina tai pra eneka koi ase. Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along pra Saturday din te koi ase ki etia tu moikhan Nagaland te government job manu khan bisari ase koile etu back door, side door, window appointment nathakibo ena koi ase. Etia tu sob sidha rasta pra hi appointment hobo ena koi ase. Matlab tu hoishe le etu Nagaland Staff Selection Board, NSSB la through pra hi appoint hobo ena koina koi ase. Etu te youths khan ke encourage kuri ase ki youths khan tu hoishe le tahan etu government job tu hi end ase ena nabhabibo lage koi ase. Sob jaga te, every platform te opportunities hi opportunities ase koina koi ase. Tai pra koi ase ki moikhan population saishe le Nagaland tu hoishe le pura country te etu government employees te saishe le sobse highest ase koina koi ase. Aru at the same time moikhan Nagaland te population la hisab te etu educated youths khan te bi saishe le manu kiman pora lekha manu khan thaki ase, etu te etu unemployed sobse bishi thaka bi moikhan Nagaland ase koina koi ase. To tai pra koi ase ki young minds khan tu hoishe le etu opportunities la faida uthabo lage aru hard work kuribo lage aru etu pra hi tahan la future tu decide kuribo ena koi ase. Etu te moikhan students khan tu hoishe le khali Nagaland te eneka nabhabibo lage, moikhan Nagaland la bahar bi bhabibo lage aru etu pra moikhan state aru nation ke bi contribute kuribo ena koi ase. To tai pra koi ase ki apni kute bi janam lobi, apni tu kun ase etu define kurila tu hoishe le apni la kam pra, apni la hard work pra aru apni ki achieve kurishe etu pra hi apni ke define kuribo ena koi ase. To tai pra koi ase ki moikhan Naga manu tu hoishe le ekla eneka survive kuribo naparibo, ekta particular community ena koina moikhan survive kuribo naparibo koi ase. Moikhan Naga manu tu hoishe le ekelog te ahina ekta Naga family hisab te represent kuribo lage ena koina tai pra urge kuri ase. Naga Students Federation pra Nagaland te AFSPA tu aru 6 mahina pra extend kuri dia karne etu condemn kuri ase. AFSPA extension laga opor te NSF khan pra koi ase ki moikhan Naga manu tu hoishe le etu act tu nahatai dia tak non cooperation kurile karne koi ase. Matlab tu hoishe le Indian military forces khan hobi, paramilitary forces khan hobi, tahan lote etu support extend nakurile karne koi ase. Jitia tak etu moikhan Nagaland te pra nahatai dibo. Central government tu hoishe le etu eneka moikhan laga opor te thoki dina, moikhan Nagaland tu juntu tu ekta beautiful state koina manu sob manu jane aru peace loving manu khan thake. Etu tu hoile ekta bishi bia eneka dekhai di ase koi ase. Etu moikhan history tu sob manu jane ase. Etu ketia pra moikhan AFSPA tu moikhan Nagaland te hobi, moikhan North East states te lagai dise. Etu time te pra moikhan bishi manu tu hoishe le kiman dukh pai ase. Etu law tu hoishe le manu khan ke khushi mushi jaga te arrest kuribo pare, torture kuribo pare, morai dibo pare. Etu la opor te etu bishi ulta palta cheez kuribo pare. Etu tu hoile moikhan totally khilaf ase aru etu nahatai dia tak etu moikhan NSF khan tu hoile etu la against te khara thakibo ena koi ase. AFSPA tu hoishe le etu unconstitutional ase aru etu laga opor te every right thinking citizens khan tu hoishe le condemn kuribo lage ena koina koi ase. Nagaland te moikhan rasta la opor te kotha ketia ulabo, etu time te etu tu hoishe le ekta unending topic ase. Moikhan sob manu jane ase, nijor nijor jaga te rasta tu hoishe le kinika ase, bhal ase na bia ase na ki ase kobo, etu tu apni khan para hi jane. Hoile bi etia moi etu topic tu hoishe le, etu news te ki ahi ase, etu la hisab te moi apni khan ke koi dibo. National Highway 2, Lerie Junction para loina Mao Gate tak Kohima te, etu rasta tu hoishe le bishi bia ase koi ase. Tate pura potholes hi potholes ase koi ase. Aru etu la kotha tu hoishe le etu High Court Kohima bench khan ke inform kuri dishe ena koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki High Court para September 21 te amicus curiae khan ke etu la opor te inspection kurile karne koishe koi ase. Etu te amicus curiae khan para inspection kura piche tahan para court ke report janai dia te etu rasta tu bishi enika bia halat te ase koina enika koishe koi ase. Etu potholes hi potholes hoina ase ena koishe. Etia Lerie Colony gate para 2 kilometers la rasta Mao Gate side jala etu tu hoile bishi bia halat te ase koi ase, aru etu laga opor te immediately rasta tu hoile repair kuribo lagi ase ena koi ase. Etu la opor te Phesama village area te bi rasta tu hoishe le bishi bia ase koi ase, pura rasta tu potholes hi potholes ase koi ase, aru Kisama gate puncha age te bi etu pura rasta tu potholes para bharta hoina ase ena koi ase. Etu la opor te Kigwema village te bi rasta tu bishi bia halat te ase, pura potholes hi potholes ase, aru etu bi immediately banabo lage ena koi ase. Viswema area te hoishe le maintenance kam kura la dikhi ase, hoile bi rasta la quality te bishi improve kurile baki ase ena koi ase. To Nagaland te enika state capital Kohima te etu Lerie Junction para loina Mao Gate etu rasta juntu ase, etu Manipur connect hola la, etu rasta te inspection kurile dia te rasta bishi bia paishe koina ena khobor apni khan ke janai di ase. Nagaland ad hoc teachers khan para government laga offer tu hoishe le reject kuri dishe koi ase, aru tahan la hunger strike tu tahan aro continue kuri ase ena koi ase. Tahan etia protest tu hoishe le 6 din hui jaise, aji la din te 7 din hoi ase, aru hunger strike tu hoishe le aji la din te third day chuli ase. Etia ad hoc teachers khan para ekta hi kotha koi ase ki tahan tu hoishe le government logot eku negotiation na kuribo. State government tu hoishe le tahan la demand hi fulfill kuribo lage. Etu tu hoishe le tahan la service tu regularize kuribo lage ena koi ase. Etu te dusra officials khan para bi etu teachers khan ke samjhabole koshish kurishe koina koi ase ki high powered committee appoint kurina etu case tu hoile age lui jabole dibi. Hoile bi etu te teachers khan tu hoishe le mana nai koina koi ase. Etia etu hunger strike te 30 opor te members khan para participate kuri ase koina koi ase. Aru etia yate khobor aha la hisab te ad hoc teachers khan la president, joint secretary, spokesperson para tahan resign kuribo ena enika tahan la resignation dishe koina koi ase. Ketia etu government officials khan logot meeting kurina tahan decision loa tu etu members khan para reject kurishe. Hoile bi etu la opor te Saturday te tahan majot te meeting hua te etu tahan la resignation tu hoile teachers khan para accept kora nai ena koina koi ase. Mizoram para hoishe le etu ekta bishi mon dukh la khobor ahi ase, aru etu tu hoishe le ekta 2 saal la bacha chukri tu hoishe le tai la opor te manu para molest kura piche te tai tu hoile muri jaise ena koi ase. Aru police khan tu hoishe le etu la opor te etia investigation kuri ase, aru etu kun culprit ase etu ke dhuribo la koshish kuri ase ena koi ase. Etu incident tu hoishe le etu Aizawl te hoishe ena koi ase. Tate ketia 2 saal la bacha chukri ekta private hospital te enika bishi complicated cases te murishe. Etu piche te doctors khan para enika khushi koi ase ki tai mora la etu juntu situation ahishe etu tu hoile bishi enika abnormal thakishe koina. Etu te police khan para ekta bishi massive dangor enika investigation shuru kuri dishe ena koi ase. Aru yate enika bi khobor ahi ase ki ekta social activist para etu bacha laga ama baba la against te hi FIR file kuri dishe ena koi ase. Juntu police khan para etia tak register kora nai ena koi ase. Etu social activist para koa tu hoishe le baba tu offender ase, baba para kurishe hobo, aru ama tu hoile tai ke bachabole enika modot kuri ase ena koi ase. To etia baba ama tu hi dhuri lobi koina tai para tu enika koi ase. Etu la opor te etia tate Mizoram te bishi enika halla machina dikhi ase. Etu te tinta YouTubers khan tahan para enika misleading information dia, etu la opor te bacha la identity enika disclose kuri dia karne police khan para arrest kurishe koina koi ase. Hoile bi tahan tu hoile aro same din te bail bi pai jaise koina koi ase. Tripura te tahan la total cancer cases kiman ta ase state te, etu te 30% tu hoishe le etu oral cancer ase ena koi ase. Matlab tu hoishe le tobacco products kha para, enika khaini sada ki ki kha para etu oral cancer ula, etu la cases khan bishi ase ena koi ase. Aru etu tu hoile bishi alarming ase ena koi ase. Manu khan tu hoishe le etu kinika kurina charibo, etu la opor te awareness program bishi cholabo lage ena kurina tahan la chief minister para koi ase. Etu la opor te tahan para advice kuri ase ki manu khan tu hoishe le etu bimar tu pura body te spread nohoa age te, ketia etu la symptoms khan ulabo, etu time te immediately doctor ke consult kurina sai lobi ena kurina koi ase. Etu karne narukhibi, pura gao te spread hui thaka tu ena kurina koi ase. India te August mahina ekla te 23,28,000 India laga WhatsApp account ban kuri dishe koi ase. Etu te 10,08,000 cases khan tu hoishe koile tahan pra manu pra users khan pra etu report kora age te hi government pra ban kurishe koina koi ase. Etia government pra koa la hisab te etu accounts khan tu hoishe koile enika ulta pulta conspiracy ki ki alag alag te enika bishi engage thaishe koina koi ase. Etu pra fake information share kura enika la bishi hui de karne tahan pra etu sob account tu hoile ban kurishe koina koi ase. Apni khan la information karne koi dibo, India te hodai mahina enika lakhs and lakhs ena WhatsApp accounts khan tu ban kuri thake. Etu apni khan ke janai di ase. Aji la last te tennis te hoishe koile Roger Federer, golf te hoishe koile Tiger Woods, basketball te hoishe koile Michael Jordan, aru cricket te hoishe koile Sachin Tendulkar. Tahan pra etu game, etu sports tu hoishe koile alag level te lui jaise ena koi thake. Etu te apni khan ke request kuri mon jai ase, moikhan la comment section bi apni khan pra comment down kuri dina, apni khan comments likhi dina, alag level te lui jabole karne janai di ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.